Agmaymay satay kumakabsat nga idiri ken ibaga iti panagyaman tay ken Apo Dios. God is good all the time, and all the time God is good. Katada tayon kabsat iti lesson number 2 kada iti baro nga quarterly tayo. Iti adadalan tayo ket iti surat kakabsat ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti syudad iti Pilipos ken Colosas, uniting heaven and earth. Katagyaman tayo kabsat agsipud ta dagiti kapkapadasan tayo iti naglapas. Ket isuda iti mangitedmet laeng kada tayo. Iti dakkel nga inanama nga digidjay nga aramiden tayo gapu kadayjay panangayam ni Apo Dios kada tayo. Ket adda iti panagbalbalay na. The result kakabsat ket ni Apo Dios to iti madaydayaw. Ket iti panagkaysatay itata akas may sa adakkel a klase. Umay kada tayo dayjay dadagsen kakabsat nga mabalin tayo nga i-share dayjay nga paset tayo metlaeng akas maysa nga anak ni Apo Dios. Tati adadalen tayo ket uniting heaven and earth. Ket ni Apo Dios kayat nga usaren na tayo. Tapno dayjay nga panagkaibanghelyo iti lubong wenno panakaited tinaimbag adamag kadagiti am-amin nga agnaed diti lubong. Sikaken iti siak adda iti paset na. Sakbay kakabsat nga naglipas iti tawen nga naglabas. I was invited by Mountain Provinces Mission. Babaen kadagiti talo nga administrators ni Pastor Valentin Aplod nga isu ti presidente, ni Pastor Jimuel Pulito nga isu ti executive secretary, ken ni Brother nga Oliver Budayaw akas treasurer. Kada iti invitation nga inted ti executive secretary ni Pastor nga Pulito ket kunan, Pastor, awisen da kaman nga umay ditoy misyon. Kalkalpas iti constituency meeting da. Naglipas iti Martes. Ket kunana iti rabi ti Martes ingana iti Wednesday, pinanggep mi nga sabay nga pumanaw apanen dagiti agsublin dagiti field workers. Ket adda dayjay goal setting ken direksyon nga maited kada kami. Ket si kapastor iti napili mi nga umay. So we went there. Sabay kami nga napan. Dinamag ko ken ni Pastor nga Pulito. How many standings will I have? Pastor, upat kunana. Tuesday evening, Wednesday morning, Wednesday sabay ti pangal daw ken commitment iti malam kaupsat. So I prepared gapu kada di baro nga direksyon iti church tayo, the word church, integrated for mission, grounded on the Bible, focused on the mission. Git ko na, Pastor, I will have to develop on this. Iti may sa nga text kakabsat nga nausar, isu dayjay Psalm 133 verses 1 and 2. Look, behold, how beautiful is the brethren to dwell in unity. Intun no dayjay a panagkaykaysa, integration, iti am-amin akamkamang, iti am-amin a departamento iti iglesia, ket agpaay iti misyon ni Apo Dios. Ni Apo Dios to kakabsat ti madaydayaw.
ket nagpintas dayjay nga fellowship nga panaginadal mi kadagiti kakabsat tayo at trabahador iti Mountain Provinces Mission. Ket iti adalen ta itata, uniting heaven and earth. Iti lesson number 2 kunana dagiti gapu iti panagyaman ken panagkararag reasons for thanksgiving and prayer. Dawat kakabsat nga agkararag tayo. Maminsan pa'y ama iagmi ken ka iti dakkel a panagyaman. Agyaman kami launay. Agsipud ta inayaban na kami. Manipud iti sipnget inggana iti nakaskas daaw alawag iti ayat mo. Agyaman kami ama. Iti agtultuloy a panangkuykuyog mo panangkibkibin kada kami. Idaldalan na kami tinaldawaldaw a panagbiag mi. Ket agyaman kami tainikkan na kami iti paset nga mabalin kami ama nga makipagtrabaho ken ka. Iti panangadal mi kada ito nga leksyon o Diyos. Dawaten mi iti panangadalan iti Santong Espiritu, ikan na kami ti sirib ken pannakaawat. Gapu itinagan na po Mesos, agyaman kami. Amen. Iti paset nga mayulo kakabsat. Ket masarakan iti Pilipos 1, versikulo 6. Na isurat, ket basain tayo. Ket si tatalgedak, ito'y matlaeng, adayjay an nangirugi kada kayo itinasayaat nga aramid. An anayen nanto agingga iti aldaw ni Jesucristo. Anyan dayjay nga talag kakabsat. What confident nga addaken ni Pablo. Ngayon baga na kadagjay nga kakabsat iti Pilipos. Anya dayjay nga talged na, anya dayjay nga confidence na, kunana, nga dayjay ang nangirugi, iti naimbag at trabaho kada kayo, kumpletun na, agingga iti aldaw ni Apo Jesus. Nairugi. No kitain nyo iti panagbiag tayo kakabsat. Akas di panagbiag dagiti Kristiyano nga inayaban ni Apo Jesus. Nairugi. Ket idi nga nairugi, adda dayjay goal a papanan. Ket dayjay nga nangirugi, kunana ni Pablo, kadwaen na ka iti inaldaw-aldaw, tapno dayjay goal nga papanan. Ket magunod tayo. No alaan tayo kakabsat, dayjay panagbiag tayo niya. Dayjay ko na tayo man nga, there are stages in life. Higher than the highest human thoughts could reach is God's ideal for His children. Manipod iti kinamanagbasol tayo. Adda iti goal kakabsat dayjay nga panaka-anay, the perfection in the character of Christ. Iti panagbiag tayo kakabsat ket isu dayjay mabukal kumamanen. Dayjay nga nadadael a kababalin. Dayjay ko na to, the marred image of God nga da iti tao. Tay di pinerson ni Apo Diyos iti tao kuna na aramidin tayo iti tao akas kaladawan tayo na aramid ti tao in the image, in the character of God. Ngem gapu iti basol. Dayjay nga kababalin, dayjay aladawan was marred, nadadael. Ket iti trabaho, dayjay nga inbagana ni Pablo, nga inrugi ni Apo Diyos, idin adayjay amaysa a managbasol. Inawat na ti bukal iti ebanghelyo iti panagbiag na, nairugi. Nga dayjay a panagbalbaliw, nairugi.
Manipod itisip nga intundan ni Apo Diyos ijalawag na irugi. Ket gaputa da iti nangirugi. Sino dyan nangirugi? Ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos ba't lang iti mangilipas kadayjay nga inrugi na. This is the gospel. Nga adda ko magabsat dayjay ragsak tayo, adda ko madya inanama tayo. Nga ti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo, rumangrangay iti panagbiag tayo. Tapay, ni Apo Diyos ang nangirugi dayjay nga trabaho. Lipasin na dayjay nga inrugi na iti panagbiag tayo. Isaludsod, kadaytoy eleksyon tayo. Pantay manan kadaytoy nga picture kakabsat. Makita tayo daytoy nga picture ni Apo Jesus. Makita tayo nga ti maysa nga ima na adda iti ngato. Makita tayo nga iti maysa nga ima na adtoy rabaw ti daga. Tapay, he is the one who is connecting, uniting heaven and earth. Idi nga nagbasol iti tao na yadayo iti Diyos, ngem imay ni Apo Jesus, tati misyon na, I came to seek and to save and that which is lost. Tapno dayjay ang naiyaw awan, dayjay ang napukaw, maisublimanen ni Apo Diyos. Imay ni Apo Jesus. Kadayjay nga leksyon tayo idinapan alawas, iti sinaludsod tayo. Anya ngay iti role tayo. Akas ni Pablo kakabsat, inayaban na nga isuna iti ambassador ni Apo Jesus. We are Christ ambassadors. Kat amon tayo nga iti maysa nga ambassador, isu ti mangibagi. Kadayjay a nasyon nga irepresentaran na iti sabali a nasyon. We have a Philippine ambassador to the United States. Dayjay nga ambassador iti Pilipinas ijay United States of America. Isu iti mangibagi. Iti gobyerno iti Pilipinas ijay Estados Unidos. Iti kaya nga sawen. Idi nga sika ken iti siya akas ken ni Pablo. Inawat tayo iti naimbag adamag ti pannakaisalakan. Nagbalin tayo nga datayo digiti ambassador mangibagi ken ni Kristo tapno digiti managbasol ket maisalakan da. Saan nga gapu ti aramid tayo? No di gapu kadagiti inaramid ni Kristo nga nangisalakan kadagiti managbasol. Isu nga di inbaon ni Apo Jesus digiti adalan, inbaon na tayo sikaken iti siak, in kayo, ibagayo tinaimbag adamag. We become the ambassadors of Christ. Isu nga iti panagiinadal tayo kabsat, inadal tayo iti lesson number 1, datay iti lesson number 2. Ikabil tayo, iti lugar tayo, iti bagi tayo, kadayjay nga trabaho, nga inted ni Apo Diyos ken ni Pablo, inted na metten kada tayo, nga mangibagi. Tapno, dayjay nga pagpanagbalin tayo nga ambassador na, maaramid tayo babaen ti pannakabalin na. May God empowers us to help unite heaven and earth. Sikat instrumento na. Siyak instrumento na. Ket uray pa'y dayjay panagadal tay itatta. Nga isagana tayo iti bagi tayo nga intuno umay a Sabado.
usarin na tayo ni Apo Diyos, we are uniting. Dayjay a klase tayo. Kadayjay nga Diyos nga nangayab ka datay. Ijay workers meeting JMPM ket ko nakanyada. This simple instrument ket mabalin nga usarin tayo nga agpaay kadayta a misyon uniting heaven and earth. Anyaman nga ning baganamag. Alaem da ito cellphone mo. I-share mo kadagiti gagayem mo. Kabil mo nga da iti sangapulo nga pangisyaram. No, dati kas pangarigan ni Kabil tayo, I'm very happy no kita at the viewers tayo kabsat. More than, ano do, agtaray nga 2,000. Kit no kumadya 2,000, ada cellphone na. Kada ko lang pasaw. Ada cellphone mo kabsat. Anda. Karamidem, i-share mo laeng. Dayta anaimbag adamag kadagiti gagayem mo. Nusika itata, ket nang i-share kadagitang gagayem mo, ori no kabil mo nga, 10, 20, nga gagayem mo, i-share mo. Dayta anaimbag adamag. Sirken na, dayjay agayem mo iti puso na, and let the Holy Spirit move. Cast your bread upon the waters, and you will find it after many days. Ambasador na ka ni Apo Diyos, nga mangited iti naimbag adamag, iti panakaisalakan. Iti leksyon tayo kabsat, tiga po iti panagyaman ken panagkarkararag. Nabi nga iti talo apaset. Iti umuna nga paset, ti panagkararag, buyugan iti panagyaman. Kunanan ni Pablo iti umuna a Corinto 1 versikulo 4. Agnanayon nga agyamanak iti Dios ang maipuon kada kayo. Ilugar tayo kakabsat iti bagi tayo ijay lugar ni Pablo. Idi mangeg ni Pablo digiti panagbiag digiti kakabsat ijay siyudad ti Corinto. Iti kunana agnanayon nga agyamanak iti Dios. Daytoy iti ragsak kakabsat iti maysa nga ambasador sikaken iti siya. Nga inton no maipadamag ken ka, dagiti na imbag nga raramidin ni Apo Dios iti panagbiag. Dagiti anak na kasken ni Pablo agnanayon nga agyamanak. Idi naudi nga Sabado iti naglabas atawen, adda kami ijay Lugak Seventh Adventist Church. Naurnong kakabsat dagiti kakabsat iti distrito ni pastor nga Abang ijay Lugak. It was a time of fellowship. Ket ijay inbinsa-binsami kakabsat. Dagijay nga inaramid di Apo Dios iti panagbiag dagiti kakabsat ijay. Ket nakita akas maysa a pastor. Dayjay ragsak dagiti kakabsat iti panagyaman da. Tamakita da iti panagrangay iti panagbiag. When we witness dayjay development iti panagbiag dagiti kakabsat, umay dayjay agnanayon nga agyamanak iti Apo akas ti kunana ni Pablo. Makita tayo kakabsat nga dayjay nadeket si bibiyag nga panagkikinabsat iti uneg iti iglesia, bunga iti naimbag adamag. Dayjay ti inbaganan ni Pablo kakabsat kadagiti kakabsat dayjay Pilipos
Adda iti lima nga nagunag iti kararag ni Pablo. Anya ti content dayjay kararag ni Pablo kadagiti kakabsat dayjay Pilipos. Umuna kunana iti ayat umadu kuma la nga umadu. May your love abound more and more. Umay iti pudno nga fellowship iti uneg iti iglesia intunno adda dayjay nga ayat. Ayat nga agpaay kana Apo Dios. Ayat nga agpaay iti padatay nga tao. Dayjay nga ayat isu iti mangikonek mangmaymaysa iti amamin akamkameng nga agpaay kani Apo Dios. Ket no dayjay nga ayat umadu nga umadu. Makita tayo kakabsat nga iti iglesia ket saan met a perpekto. Tati kamkameng ti iglesia saan damet a perpekto. But the good news is, kunana ni Ellen White, no matter how faulty the church is, ket ngan-nganin amatnag, it's about to fall. She is the only object of God's love. Apay? Ta ijay uneg ti iglesia, sikaken iti siya. Isudeg jay nangurnungan ni Apo Dios kadagiti tattao nga manipod iti sipnget intundanan iti lawag. Akas di kunana di paset a mayulo tayo. Datayo akamkameng ti iglesia. Datayo dagayden nang irugyan ni Apo Dios iti naimbag nga aramid. Datayo met laeng akamkameng ti iglesia iti lipasen ni Apo Dios. Dayjay inrugina ang naimbag nga aramid. Ket gapu kadayjay nga inrugi ni Apo Dios adda dayjay ayat tayo. Tampay, isunat inang irugi dayjay nga ayat. He first loved us. Nasursuro tay laeng nga inayat gapu kadayjay ayat na kada tayo. Ket gapu kadayjay ayat na kada tayo. Adamet ti ayat tayo iti tunggal maysa. Tinaimbag adamag isu daytoy. Love covereth a multitude of sin. No adda ti kabsat nga agbiddot. Adda ti kabsat nga agbasol. Gapu tadayjay nga ayat ket umadu nga umadu. Ti ayat mo, ti ayat ko kadayjay akabsat. Mabalin na akaluban. Dayjay abiddot dayjay nga kabsat. Kunana ni Pablo, dawatek nga dakuma iti pannakaawat yu. Discernment. Dawatek nga dakuma iti kinapudno kada kayo. Jay sincerity. Iti panagserbi, panagayan ayat, iti maysa ken maysa. Dawatek kunana nga adda awan kuma kada kayo iti dayjay mangpataod iti panagkasair iti sabsabali. Hangtay ko mga agbalin nga dayjay nga stumbling block. Apakaitib kulan ti sabsabali akamkameng ti iglesia. No di kedi agbalin tay ko mga stepping stone iti panagrangay iti panagbiag dagiti sabsabali. Ket iti may kalima kunana dawatek nga adda kuma iti kinalinteg iti panagbiagyo gapu ken Kristo Jesus. When prayers are made, kadagiti sabsabali, makita tayo, dayjay panagrangay iti iglesia. Makita tayo nga dayjay panagragsak, panagyaman iti iglesia. Umuna nga paset, ti kararag tayo ket buyugan ti panagyaman. God is good all the time.
And all the time, God is good. May kadwa nga paset kabsat. Ti kinaimbag ti Diyos kada tayo, isut rason iti panagyaman tayo. Malagip mo ti kinaimbag ni Apo Diyos. Makitam ti kinaimbag ni Apo Diyos. Dayjay nga kinaimbag na, ta saan nga agbalbaliw iti Diyos. Nga no anyaman iti inkarina, ket aramidin na iti panagbiag tayo. Kabsat ko, dayjay ti rason no apay nga agyaman tayo. Idi napan kami jay aritaw to prepare the celebration of their 12th church anniversary. Insagana kabsat, dagiti nagnagan ni Apo Diyos. You want a living and meaningful relationship, kunana ni Apo Diyos, tinagan na Jehovah Rohe. Ni Jehovah isu iti pastor ko. A shepherd would like to have a close and living relationship kadigiti karnero na. No adda iti pagkasapulan tayo. Inted ni Apo Diyos ginagana, Jehovah Jireh, God will provide. No kasapulan tayo kakabsat, dayjay panangidaldalan ni Apo Diyos. Tapno iti panagbiag tayo ket napnuan iti panagbalay. Ni Jehovah, isuna ti Jehovah Nessi, the Lord my banner. No kasapulan tayo, dayjay natal na a panagbiag tayo. Kabayatan nga agbibiyag tayo iti nariribok alubong. Tinagan na ni Apo Diyos, Jehovah Shalom, the Lord is peace. Dani Apo Diyos inbagana ken ni Moses, I am that I am. Siyak iti siya. Numabisina kunana ni Apo Jesus, siyak ti tinapay iti biyag. Ket numawawak kunana ni Apo Jesus, siyak iti danong iti biyag. Ket intun numagnaak iti sipnget, kunana ni Apo Jesus, siyak iti lawag iti lubong. Ket no kasapulak iti pannakaisalakan, siyak kunana iti mangisalakan kenka. Iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Kunana ni Apo Jesus, siyak tinaimbaga pastor. Kadwaeng kanto, iti agnanayon. No malagip tayo digiti kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo. Kas dayjay lesson tayo ibagbagana. Umayto dagiti rason nga agyaman tayo. Mikadwa kakabsat, dayjay anamnama. Kunana ni Pablo iti Colosas 1, versikulo 5. Gapu iti inamnama na idulin kadagiti lang langit a maipaay kada kayo. Isu anang ngegyo gapu iti sao, iti kinapudno iti ebanghelyo. Hope. Namnama. We have this hope. Nga da iti puso tayo. Dayjay nga namnama kakabsat, isu iti mangited kada tayo. Dayjay direksyon iti panagbiag tayo. It separates us from others. Dayjay nga namnama, isu iti mangited, iti talged tayo agbiag, iti inaldaw-aldaw. Nang nangruna, dayjay ayat. Nagbalin ko mga kapadasan tayo kakabsat, dayjay ayat ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Connecting, uniting heaven and earth. Takas talaunay iti panagayat, iti Diyos iti lubong. Tainted na iti anak na abugbugtong.
Tas sa sino man amamati ken kuana, saan amapukaw no di ket adda iti biag na nga agnanayon. Inpapetpet ni Apo Dios gapu kadayjay ayat na dayjay namnama tayo nga adda iti biag tayo nga agnanayon. Ket dayjay yen nga ayat nga adda kada tayo. Ayat nga mangtedmet kada tayo. Nga ited tayo iti sabsabali. Dayjay nga namnama nga inted na kada tayo. Gapu kadayjay apamati tayo kakabsat. Mikatlo apaset eleksyon tayo. Ti managkarkararag nga iglesia ket nabilag nga iglesia. A praying church is a powerful church. Adda iti inkararag kakabsat ni Pablo. Kunana, gapu itoy da kami met manipod ti ideal daw apan nakadamag mi saan kam nga umingga amang ikarkararag ken mangidawdawat kada kayo tapno napno kay kuma iti panakaammo iti panagayat na iti amin an espirituan a kinasirib ken panakaawat amag na kayo a maikari iti Apo a maipaay iti amin pakayaywan nga agbunga kayo iti suamin an ramid an naimbag a mangitured tama kay ayo iti Apo iti amin a panakapunno nga agtaeng ken kuana. Adda kakabsat iti inted ni Pablo nga upat nga paggapuan iti panakabalin iti iglesia. Aside from prayer, adda iti upat kakabsat nga paggapuan iti panakabalin iti iglesia. Umuna, ti sao ni Apo Dios, tinasantuan a Biblia. Kunanan ni David iti Psalm 119 verse 105. Ti saom pagsilawan dagiti saksaka ken silaw iti dana. We are living in the darkest hours of earth history. Ket kasapulan tayo akas iglesia iti sao ni Apo Dios. And independently and individually sikaken iti siya. Kasapulan tayo ti sao ni Apo Dios. Adda kuma iti time tayo nga adda tayo nga agadal iti sao ni Apo Dios. It is still early in 1926. May we have a plan to read the Bible manen. Adda DJ iti nga Bible reading plan. Tapno iti panagadal tayo iti sao ni Apo Dios ket organize a mailipas tay kuma. Iti Biblia iti sibubukel atawen. Diya kamuno niya ramidin nyo kapsat. But may I encourage you, have time with God. Iti panagbasa iti sauna. Mikadua kakabsat, nga paggapuan iti pigsa bilag iti iglesia. Dayjay ko na tayo nga the spirit of prophecy. Agyaman tayo as a church, ted akas maysa nga vision no anyang tayo. Anya tayo ito nga vision kabsat. In surat ni Juan, kadayjay nga inpakita ni Apo Jesus kenkuana iti Apokalipsis 12 versikulos 17. Ket nakapungtot day di dragon iti babae amang
ket gidubat da digiti kapo una na amang salsalimet-met kadagiti bilbilin iti Dios ken addaan iti pamaneknek ni Jesus. And the dragon was wroth, nakaunget with the woman. Ket apan naginubat, sino? Dagiti kapuunan na sika kaniti siya dagiti iglesia. Ti kagura ti dragon nga ni Satanas, isu ti iglesia nga adda kakabsat iti duwa nga inbagana ni Apo Jesus. Salsalimut-mutan da ti bilbilin na. Complete Ten Commandments. Nang nangruna ija mi kapat abilin. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ket agyamanak tasikaken iti siya. Adda tayo ijay amang salsalimut-mut ti bilbilin ni Apo Dios. Adda tayo nga ngilngilinin tayo iti may kapat abilin salsalimut-mutan tayo agngilin tayo iti aldaw apanaginana nga Sabado. Ket kunana pay kaguran ni Satanas sino? Dagiti addaan ti pamaneknek ni Jesus. Anya daytoy pamaneknek? Iti Apokalipsis 19 versikulo 10 kunana ket iti pamaneknek ni Jesus isu ti spirito ti pamadto, the spirit of prophecy. Agyaman tayo. Tani Apo Dios idi binukil na daytoy nga iglesia, the Seventh-day Adventist Church. Inted na daytoy kakabsat, the spirit of prophecy. Tapno daytoy nga espiritu iti pamadto, the spirit of prophecy, be a guide iti panangidalan ni Apo Dios iti iglesia. Pinili ni Apo Dios kakabsat ni Ellen White nga isuna dayjay messenger na nga agpaay iti iglesia. So we have volumes of writings nga inted ni Apo Dios ken Ellen White. We call it the spirit of prophecy. Kasapulan tayo iti dayjay panangidaldalan ni Apo Dios iti panagbiag tayo. No kitain tayo tinaglabas. Mabalintay kadi nga ibaga nga ni Apo Dios isu tinangidaldalan iti panagbiag tayo iti naldaw-aldaw. Daytoy dayjay kuna tayo kapsat experiential nga panagbiag a maysang Kristiyano. Saan laeng kakabsat nga amutay ti Biblia, saan laeng nga basaen tay ti spirit of prophecy. No dikit di nagbalin a panagbiag tayo through our experiences. Mabalintay nga ibaga akas din bagana ni Ari David. Come and taste that the Lord is good. Hantay lang nga buy-buyain. No di mananam tayo. Tagbalin a kapadasan tayo. Dayjay kinaimbag ni Apo Dios. Nang runa. Kasapulan tayo ti bilag iti Santo nga Espiritu. As a church, we need the Holy Spirit. Idi ilawlawag ko kadigiti kakabsat iti mountain provinces. Dayjay unity nga in salaysay ni Ari David, he compared it with the anointing oil nga isu ti inted ni Apo Dios, nga isu iti panang anoint ni Moses ken ni Aaron. Iti Exodus inbagana di formula. Kunana myrrh, cane, cinnamon, cassia. Inlawlawag ko ti ramanda kapsat kuna dayjay myrrh na pait. Dayjay cinnamon na samit. Dayjay cane na samit. Di kalamos. Dagiti kamkamang ti iglesia nga. Kaslala awan ti pakialamda. They don't care. Ngem itinbaga ni Apo Dios paglalaukem daytoy kini Moses samo ikan ti olive oil. Idin nga naikabilin ijay digitoy o
upat nga ingredient na samit, na pait, ken awan raman na. Intunno inaikabilen dayjay nga olive oil. Dagita nga ingredients na lipatan dan dagiti individual nga ramanda nagbalindan nga anointing oil. Dayjay itibuklen ti iglesia. No kasapulan tayo ti Santo nga Espiritu. Isu ti inbalakad ni Apo Jesus kadigay ti adalan. Saan kayo nga pumampanaw ti Jerusalem? Inggan nga saan nga ited ti Ama, iti Santo nga Espiritu kada kayo. And when the Holy Spirit fell on the disciple like a tongue of fire, anya iti naramid ti Santo nga Espiritu. Nangasaban ni Pedro, may isang aldaw, 3,000 iti nabautisara. Sana inbaga iti history of the early church, and God added to the church believers, tapay, adda dayapan nakabalin ti Santo nga Espiritu. Anya ti kasapulan tayo, tapno ti iglesia ka nabilag, umuna. Ti iglesia, adda kumaday panagbasa na, panagadal na, iti sao ni Apo Diyos. Iti iglesia, agyaman kuma, kainikan ni Apo Diyos, iti spirit of prophecy. Iti iglesia, ipadalan na kuma, let God leads us in our life. Tadigijay nga kapadasan tayo, mangitid da kabsat, iti dakkel nga inanamatay. Ket iti iglesia, agpaidalan kuma, iti santo nga Espiritu. Intun no ti iglesia ket idalan ti Santo nga Espiritu. No tinaramid ni Apo Dios idi ket aramiden na iti iglesia tay itata. Umay kakabsat. Dayjay a panagrangay. Uniting heaven and earth. Inadal tayo dagiti gapu iti panagyaman ken panagkarkararag. Iti December 25, December 20, 2025, naramid iti anniversary celebration iti Almagal Church, iti Almaguer, Bambang, Nueva Vizcaya. Dagiti iglesia iti nga distrito na pandakapsat. Ket ni Sister Gemma, in represent na iti Aritaw Church. Ta iti Aritaw, anak, iti Almaguer. Nagayab kanyak ni Sister Gemma iti Domingo, December 21. Inistoryanan no niya napasama. Intulod isuda ni Joshua. In-drive ni Joshua, dayjay family car, the brother Jerry ni Sister Jamie, a Toyota Fortuner. Gapot saan pa'y kakabsat, unuhaan nga na dayjay Fortuner. Idi na ituludan ni Joshua, the Sister Gemma, iji Almaguer, nagsubli. Kunana ni Sister Gemma, Pastor, idi nga ag-testifya, ada di strange feeling ko. Diyak mawatan ko na. Gayam, adda tinapasamak in Joshua. Idin nga subli from Almaguer to Aritaw. Taalan na adigiti na bati nga kakabsat dyan. Along the road, Joshua met an accident. Hanang nakontrolin da jalugan. Ket na idungpar na da jalugan, iti maysa nga poste. Ket sandang imbagbaga ken ni Sister Gemma, ta madama nga ron nga testimony. Kunanay dinalpas pastor sa dalaing bagangan niya. Very seldom nga I interrupted Sister Gemma.
He was telling what happened. I could empathize with them. Ta dinama ko, kumusta nga jalukan yun? Nadadael, pastor. Nadadael. Kahit kabayatan nga ibagbagana, it rang loudly in my mind. Tikunanan ni Sister Gemma. Ngem, pastor, we give glory and thanks to God. Kasano kakabsat nga, daytoy akabsat tayo ni Sister Gemma Concepcion. Ket ibaga na, uray no adda itinapasamak ken ni Joshua, na aksidente na dangran da jalugan da. Ibaga na, we give glory and thanks to God. She has an outlook nga ni Apo Diyos ket isu iti madaydayaw. When we have a living relationship with God, we can, like Sister Gemma, we can, like Paul saying, in everything give thanks. Tapay, for God is God all the time. And all the time, God is good. Tikunanan ni Sister Gemma, when pastor, aggasto kami kaday tulugan, nga maagyaman kami, ta saan anadangran ni Joshua. Nadaduma, umay dayjay panagyaman tayo. Umay dayjay panagplano tayo. Kunanan ni Ellen White, Ministry of Healing, pages 478 and 479. Too many, in planning for a brilliant future, make an utter failure. Let God's plan for you, as a little child, trust to the guidance of Him who will keep the feet of His saints. God never leads His children otherwise than they would choose to be led. If they could see the end from the beginning and discern the glory of the purpose which they are fulfilling as co-workers for God. Kunana ni Apo Diyos, I have plans for you. Plans, iti pagsayata. Plans, iti pagimbaga. Iti panagkararag tayo akas iglesia. Napnuan kuma, iti panagyaman, ken panagragsan. Nagkararag ka, makitam kumadigiti kinaipag ni Apo Diyos ti panagyan. Then, you will have to praise the Lord. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Agkararag tayo kaksan. Agyaman kami launay Ama itayan. Dagiti planos mo nga agpay kadakan. Isu mo umay kami o Diyos, ikumit mi digiti amin mi ka. Tagtalek kami, tamum iti pagimbagang mi. Amum ti pagsayatan mi. Dagiti planos mo nga agpay kada kami isu ti kaimbagan Ama. Itulok mi dagiti biyag mi ka. Agyaman kami, ayayaten na kami. Dawaten mi Ama nga kadaytoy nga gundaway. Anyaman dagiti paglablabasan dagiti kakabsat mi, asideg ka kuma kadakwada. Pangaasi mo Diyos, ipariknam dayta nga ayat mo, ibukbuk mo dayta nga bendisyon mo kadakwada. Ket da kami met nga anak mo, suruan na kami nga agyaman ken ka Ama. Agyaman kami kadigiti bendisyon, agyaman kami kadigiti naayat nga araramid mo kada kami, nang nangrung na agyaman kami, iti panangisalakan mo kada kami. Lipasem o Diyos tinrugim anaimbag ti panagyan. Agyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen and Amen. God is God all the time. Ni Apo Diyos, ayayaten na kayo, ayayaten na kayo. Kas dayjay ibagami kapsat.
The outline of lesson number 2 is ready for you. Ni Apo Diyos kapsa, timakiad na kada kayo. Imbag, ngarabi tayo ang amin.